Inggih Ratu Ida Dané sareng sami, sapunapi cerita sajangkepnyané, ngiring piarsayang drama gong olih Paguyuban Peduli Seni Drama Gong Lawas, Pangruatan Gering Sasab Mrana. Pinih ajeng Ratu murdaning jagat Bali sanggen banget wangiang titiang. Taler I Ratu para pamiarsa sareng sinamian. Sadurung titiang ngaturang sesolahan sané marupa drama gong, pinih ajeng aksi muing sembah pangastungkaran titiang. Om Swastiastu. Atur pangaksama titiang. Pinaka panglantur sembah titiang saking Paguyuban Drama Gong Lawas. Sida ngaturang sesolahan sané marupa drama gong. Dumadak dumadik sangkan pasuécan Ida Betara Betari. Sida titiang ngaturang sesolahan kadi pakapian Ratu sareng sinamian. Ayo. Ratu para pamiarsa sareng sinamian. Mungguing cerita sané mamurda rahina mangkin nénten wénten tios. Pangruatan Gering Sasab Mrana. Pangruatan Gering Sasab Mrana. Pangruatan Gering Sasab Mrana. Ayu. Ratu Ida Dané titiang sareng sami. Sané pawikan ring sajeroning drama gong. Ledang I Ratu sareng sinamian ngicénin titiang pawarah-warah. Ngicénin titiang piteket-piteket. Lamakané wénten anggén titiang pamargi ring pangruatan. Dumadak dumadik sangkan pasuécan Ida Betara Betari sareng sinamian, titiang taler I Ratu sareng sinamian mamangguhin dirgahayu, dirgayusa. Om Santi, Santi, Santi. Om. Asluki. Asluki. Asluki to Eka Padma Sari adané. Oh, yang Saluki Eka Padma Sari. Berarti sempat to. Yang duang Saluki. Dwi Martani. Oh, Dwi Martani. Masih nyegar né yang duang Saluki. Yang telu. Tri Kaula Busana to. Tri Kaula Busana artiné pédé. Percaya diri. Oh, iya, di raga kal menghadap. Oh, telu pédé to. Yén kal mapidato, buat telung Saluki jeg percaya diri, bo. Nah, yang petang Saluki. To, Catur Wanara Rukem. Bom, bom, lu ngaco. Bom, goyang, goyang, kayak gitu. Lima, Das. Ah, jeg kamu to kayak kagwang yang ngeliunang to nyanan. Né ada né. Apa kranané né tawang? Né bo madan IKM. Oh, IKM Bangkit Bali. IKM, oh, industri kecil. Industri kecil dan menengah untuk membangkitkan rakyat di Bali. Kenapa kan? Ida Déwa Agung, tedung jagat, korin mana? Ida suba wikan, kemudian minum-minum lenjoh kan masuk mai, né dini sing anu, né perlu jin label. Ada tes aweng-aweng dini, jin tes ila kita. Ada. Nak suba terlindungi ada Pergub nomor 1 tahun 2020 to. Oh, raga merasa ala cara urusan sing dadi ngawak-ngawak. To, bo ciri, to visi Nangun Sat Kerthi Loka Bali. Né bo dasar Ida Déwa Agung ngedungang jagaté di Koripan pinaka dasar piranti Ida, don boné orang gitu. Sat Kerthi Nangun Loka Bali sing. Né ben demen cek aku ya ngeranang. Ida Déwa Agung tedung jagat ini luwih Ida to. Kéngkén ya pabadang Ida Sang Prabu Dasarata kéto. Guna mantra Sang Dasarata, weruh sira ring Weda, bakti ring Déwa. Oh, né kaluwihan tedung jagat. Oh, sik Ida weruh ring sadagara sastra aji. Bakti Ida ring Ida Sang Hyang Widi. Oh, Dharma Lupeng. Dharma Lupeng, Pitra Puja. Oh, iya, iya, Ida lali ring para leluhur Ida. Masih kasireng swagotra kabeh. Ring para semeton-semeton kami sami medabdab sekitu. Yan dene unduk. Jalan tangkil ring Ida Déwa Agung Putra. Dadang. Jalan, jalan, ya, jalan. Dék, dék, jang kéné lunya. Ayuning swarga. Masor dening korepan pisaya. Iya, dia meniki, Déwa Agung. Medal Palungguh Cokor. Kaluwihan jagat kauripané, yan nirgamang titiang. Kadi rasa swargané kalah. Dari semangat ajin Palungguh Kordéwa, kadampingan dalam tuh. Yan titiang nunas teng ngeten. Yan dados titiang nunas. Sareng dengan titiang ngiring kadi angan Palungguh Kordéwa. Jagi ngejar malih warsa niki mangda malih Ida Aji munggah ring dados nata ratu gitu. Napi mawinan kénten? Niki pun akan bukti. PKB kan Pusat Kebudayaan Bali ampun wénten ring Bali. Malih tol-tol nika malih ten yang bisa ngorang apa sing tiang pilih. Kéné moyong lain apa? Nggih, aduh. Yén daging kayu gak patuh masih itu. Pang Yaji ja madan ratu. Kéwala kéné. Sumeken aja gelah ané ibi saja. Oh. Napi? kawidanan sugra titiang ajung Palungguh Kor Déwa. Ada piteket Ida Anaké Lingsir Aji marep katingal gelah. Apel pang nawang kéto masih cai muyung. Ya. Ritatkala gelah manian ngantosin linggih Ida Anaké Lingsir. Ada piteket Ida tetiga. Tetelu piteket Ida Anaké Lingsir. Asiki piteket Ida. Wak, wik, wuk. Wak, wik, wuk. Wak punika? Da ngawang. Oh, wak, da ngawang, ngawang. Nyalanang awig. Nyalanang awig. Pang sing wuk. Oh. Kéto piteket Ida Anaké Lingsir Aji. Pidabdab ajung Palungguh Déwa. Ritatkala ngawang makarya awig-awig. Sobiahang dumun. Ri sampun kasobiahang, sampun kapireng antuk pada, napi wasan pada menteri. Banyak. Awutus margiang. Nah, kéwala pelih. Tapi I Déwa nyalanang ané marang awig. Pastika, rug ikang panegara jeg rug jagat Ceningining, kéto sumek Ida Anaké Lingsir. Nggih, niki madasar awig-awig itu panegara. Kéwala gelah melajaran déwék malu. Nggih. Manian yén suba ada pangandika Ida Anaké Lingsir, pang gelah jero dusun, tiang. Nika patut anggan Palungguh Kor Déwa, nggih. Pang mai, tiang di raosang pang lantang. Manian yén suba madeg nata gelah. Jadi sing pang bekas gelah. Mangkin indik. Yadi. Ida Yari mangda becik antuk titiang nangkil. Palungguh Kor Déwa ten wau. Napi wastané berapian ten sapunika. Laku gelah natapan kawiwahan. Jani uningang yén rabin gelah, jak dadua. Inggih. Gelah ka puri malu. Malih jebos pang sida gelah kacunduk lawan Yadi. Palungguh Kor Déwa jagi kacunduk dengan Yadi. Oh. Titiang natah dumun. Oh. Inggih, ya, sapunika terus. Harus, ya. Ya. Sayuwakti madaging pisan. Ring sapunapi atur panyeroan drué mbok titiang Ratu Agung Istri. Yéning wantah mangkat, durus kén titiang wacana. Mangda patut antuk titiang. Sampun nyuwun sapunapi baos Palungguh Cokor Ibu. Durus-durus Ratu Agung Istri. Wareg tan paneda bungah lantingan. Kasiratin dening tirta sanjiwan. Angayu bagia kayun gelah. Saja, buka atur bibiné busan. Ngawinang gelah nadak sareng ngutus bibi pang prasida tangkil. Mula adané buat lakar raosang gelah. Kéwala bibi. Sapunapi Ratu Agung Istri? Yén gelah né jani mararaosan. Bibi mateda lantas buka kéné. Sing luung dadiné kayun gelah, nang tegarang bangun. Yén sampun panugraha titiang wantah sirep Ratu Agung Istri. Bibi mongkég. Ayo titiang Ratu Agung. Kéto masih bibi cabla. Ayo titiang Ratu Agung Istri. Suksemayang gelah pesan. Buat pangabaktin bibiné makarua, ngiringang gelah, marabian dini ngiringang Ida Biagung, dini di Puri Kauripan. Sayang lan tresnan Idané, saja tan kadi-kadi. Rasa sing prasida baan gelah ngraosang, buat mautama kayun Idané marep tekén gelah. Apa buin? Adané naké lingsir, pamekas Ida I Aji, kalih Ida Ibu Agung. Sayang Idané mamantu tekén ukudan gelah, kénkén kadi rasa, Ida nyayangin putran Idané, kéto nyén sayang Idané mamantu marep tekén gelah, toné ngawinang rasa ngayu bagia kayun gelah. Wantah Ida Beli Agung. Ida Ratu pacang lawan Cokor Déwa. Iya, Ratu. Sugra. Parekan duéné Ratu Agung. Tekah prajani beli. Sugra. Paman Moyol. Kokoan anak sing ditobang pesu. Sugra di dia, aduh, istri. Paman. Iya. Tumuda dadi paman padidi tangkil mai. Merakan gelah Ida Beli Agung, dija Paman Moyol. Adi di dia ambil mai. Ida dua putra nak dija. Beta. Kada sapunika, Palungguh Cokor Déwa mabaos, titiang malih bes wau, panggih titiang Palungguh Cokor Déwa sareng Ida Iraka madandan tangan, gitu. Jadi lunga kija tu, gelah kasandur kija. Itu Dua Putra, kemudian Dua Istri. Kok tuh Paman Moyol. Tiang. Nang malah-malah paman matur kén gelah, gelah uli tuni dini di taman kairingan banuang jeroné maka dadua. Ada sing Beli Agung gelah. Nak kéngkén, nang benang paman matur. Titiang nak benang-benang, kemudian titiang bawa tua-tua matur né tidong-tidong. Wéh. Kénten kenyataanné pun apa yang dia beli ngaé-ngaé. Tiang bos sekat. Uling tunian tiang ngiring Dua Agung Istri dini ada sing Dua Agung Putra. Dong sing Dua Agung Istri ada dong. Sing ada, sing ada, sing ada, sing ada. Aduh, aduh. Sing pada wangkang nih. Bibi. Istri. Sing madaya. Abedék saja gelah sing madaya. Ida Beli Agung malaksana muka kéto marang gelah. Dua para nyalanin kinem rabi dini, Bibi. Wantah kénten mangkin Palungguh Cokor Déwa. Kirang napi Bagong Istri titiang. Kirangan Wisnu Ayu. Kirangan subakti ring Palungguh Cokor Déwa. Dong dados. Wéh, Palungguh Cokor Déwa, para mangkin. Bibi. Kéngkén, kéngkén. Kéngkén, kéngkén, tapi tan uning ning Cokor Déwa. Dong Déwa Ratu. Wéh, wéh. Dong Déwa Ratu. Wéh. Dong Déwa Ratu. Iya, menika jegég ning Dayari. Bakti ning Cokor Déwa. Dija ngalih tiang. Nih, ngalih. Nih, ngalih. Nah, kéngkén, nih, sing ngerti. Dadi ati beli kéngkén. Nang kena-kena. Kena-kena kéngkén. Kondo sayang cangkén beli. Satya cangkén beli. Mudang umah cang jumah. Mudang WC cang jumah. Agat cang inget gaba kloset cang mai. Pengademan cang beli. Terus anak ini sajan kloset nyebung wong. Masih teman beli. Ratu, sepedaya cangkén beli kéné. Saja pesan to, Bibi. Abedék saja gelah sing madaya. Ningalin puri, ningalin naké lingsir. Gelah ngaturan ayah, marabian mai ka Puri Kauripan, dong né kéné tepukin gelah, sakit kayun gelah, Bibi. Sampun, sampun, sampun. Eh, mai. Mai, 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 mai. Né céngcéng kebis sama kedua né. Daki yo. Niki ampun tenang. Napi, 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 ngedangan. Gelah kasenggul madandan tangan ngajak nak luh lénan. Nggih. Kéto. Nak luh jegég kocap, nak luh jegég kocap. Sing mara raos kuning. Kayuné. Nyai pang nawang. Nyai masih pang seken nawang. Nggih. Yén nepasin wicara ada tetelu. Tapi iri kita. Nggih. Gelah koné madandan tangan ngajak nak istri. Mara koné. Ampun seken. Ya suba seken, bukti, ada bukti. Mang wénten, wénten bukti. Saksi ada, saksi ada. Nyén saksi né ningakin gelah, né ningalin gelah, madandan tangan ngajak nak luh. Parekan Palungguh Cokor Déwa ipun di Moyo. Hah? Moyo, matur. Di Moyo. Di Moyo. Wah. Wih. Mati sih yo. Sampun Palungguh Cokor Déwa gelisin duka. Titiang nunas ngriangkan Palungguh Cokor Déwa, Palungguh Cokor Déwa kan wau marabian. Napi dasar nak marabian? Kan seludut asih. Cinta. Cinta yang tan daging cemburu, kan tan becik. Wau titiang matur, Ida Iraka madandan tangan, cemburu Ida Yari, berarti Ida cinta dengan Palungguh Cokor Déwa. Monggo. Oh. Yén luh ngantén ngajak to, béndan hasil itu, produksi itu normal lah déné. Oke. Adi, ini ajak anak cenik. Aduh, bener ya, yén luh ngajak anak cenik, anak cenik, béndan kan beklen pada anu. Dua kan, nah, tuh, ya. Oh, ya, ya. Adi. Hah? Tiang nakon. Apa ketakon? Kloset anu. Paman menu main malu. Ya, ampurayang. Wit sangkaning bikas Yai Muyung mawastu Déwa. Berarti pedih kén beli. Beli, ida pangampura marep kén ragan Déwa. Beli Agung, tan sandang nika baosan beli. Sané mangkin, sandang patut titiang sané nunas pangampura ring linggih beli. Dong sampun déréng wénten saksi lan bukti, titiang sampun. Lipi, lipi. Parekan mula setaja binjur, Di. Kémaon pinunas titiang sané mangkin. Asapunapi baos beliné, mangdané yukti asapunika yukti daging kayun beliné ring sikian titiang, dumugi beli nénten madué kayun madua para ring sikian titiang, Beli Agung. Sampunang yoga sumanangsaya. Nu beli inget, sumayan beli kelawan adi. Mapinunas ring Ida Hyang Parama Kawi, pang sida idup saika mati sanunggal bareng-bareng kelawan adi, kéto masih ajak beli. Wantah nika sané gumanti ulatian titiang. Dumadak sih Ida Sang Hyang Parama Kawi, prasida titiang ngiringang beli kantos sutrusa mriki ring puri Kauripan, Beli. Dari wastu adi. Inggih. Tangkil putri. Oh, sané mangkin jagi tangkil ring.